Era Radio Tengigele. Jinavendanu çiyana radyoya denge gelden başkodarın heja iru 16 Eylül 2024 düşemli Brüksel saat nehle amedede. Emen uçen serisi ve peşkeş biken demdem azadiya reber apoya. برقين توي من نافية إذا ديكا كيا دورده سهار دين وهر زمان هر شوار هر شي كردستان خروج هجمان بوانية باكور باشورتيا إلى خامش دو برزان يك شارو بندكان وتزاني Jinanja Strasbourg'e bankirin Armanca sereki azatkena reber apoye. Le Fransa bajar Strasbourg'e jinanda çarçoya kampanya trejen rojeya TJK demeşya. Jinengu peşenkte komina jineya zinde le plaza Republike Kombon o hatta bu plaza kelember meşyan miting girin. De mitingede endama komine helana dersim ahivi gud hemu bindestan ketkaru kesene demokrasi ve azadi digerin ve dokuyinin tekoşina nedici metingeriya devlet atık. Pişre berdevka komine rojna çevlik ahivi gud Bengava Abdullah Öcalan'a azadi jipperskrekera kurtre çareseri gelek giringe. Dive ev kampanya be hortkerin o azadiya rebereme u geleme veremi sogerkerin. Jibu veji gelek bardike ve sermilejin ucuvanan. Hatta azadiya fizikiya reber apo veremi sogerkerin eme laqadan ben o azadiya reber apo bqirin. Her serukade KTMS ya Strasbourg sidar ameji. Ahivi gud devlet atık hemu mafi mürvan bin peydike usucen şerdike. Evvake gelek hurcarek eden dubare diken rebertiya mevina çareseriya demokratik u aştiyane ya perskireka kurde. Jibu çareseriya perskireke ve sazin Avrupa ve teybe CPT'de müddes biçin imraliye u erke xwepik binin pişta haftına miting ve duruşmen bidavi bu. Hukuknaz Urs Stinger Brez Abdullah Öcalan sistemanuya cihane hejant hukuknaz Svisreyi Urs Tinser derbare Parezname reber Abdullah Öcalan de janefere ahivi gut hezen kapitalist cihane kontrol diken ure bazı tecita giran kiri bikardinen hezen hegemon kes ucuvaken kumetler sidardı bine dıkhane benzaxte u tecit diken levma tecit neteneri imraliye heye tecit liser civaka berxuder tevaheye Türkiye jili imraliye tene gardiyan tiyedike. Hukuknaz uresedi beje Brez Öcalan Raman gireke giringe rebertiyeji sosyalizm azan istiredike. Teciji peşketin azanısla sosyalist yani peşketin azanısla civake astengdike. Tecit liser Brez Öcalan jidi ve çarçoveyedeye u liser zanısla civaki darbeyeke. Reber Abdullah Öcalan çülü du mehem be temami hatiye tecit girin. Jixwe jiroja ku deriyen imraliye hatine ve girin tecide despekiriye. Grava imraliye jali heze navneteveyi ve uveke mekanizmeke kontrole hati amade kirin. Dive kurd hin behter xwedil rebere xwe derbikeve. Jiber ku Brez Öcalan jibu wan şanseke. Min bi xwendina pirtûkên wî Brez Öcalan naskir. Eger destur bedayên weke parêzereke dixwazim serdana imraliye bikim. Urs Masinger gotku tecitali imraliye ji Türkiye u ji CPT ji vedetire. Brez Abdullah Öcalan hebuna devlete ji bu civakeke ahlaki u politik veke gefeke dibine. Tişta esasiya ku desnişandike ji sinure civakeke politik u ahlakiye. Ti alakaya Brez Öcalan bi sistemane tev devletere nine. Tekoşina civak buna mro bir cevheri tekoşineke sosyalizmeye. Levma koka sosyalizme bqasiya mrovaniye kevne. Brez Abdullah Öcalan dizayne heri birek u pek a demokratik dixwaze. Jibu ve jî du tiştan de ısrar dike. Yek xwebûne ya duyemin jî hişmendiya dîrokiye. Civakeke ku hate qirkirin çawa dikare hebûna xwe bafirîne û çawa dikare xwe birêve bibe. كبير بالفاچية أمانو سيلب بشنا زاقرو سقية بهر كبير شورية كبير بالفاچية بهادو كير بشنا
دەستپێک û rêveçûna jînolojiyê endama Akademiya Jînolojiyê Aliyê Osman derbarê jînolojiyê de ji anefera axivî got karên jînolojiyê li Rojava weke sazî di sala 2017 de li Efrînê destpêk kirin. Jînolojî xwe dispêre lêkolînên sosyolojîk. Sosyolojî zanista civakan e û ji bo çarêseriya pirsgirêkan kar dike. Her pirsgirêk jî biriya ronîkirinê tê çarêserkirin. Ji bo wê jî divê taybetmendiya sosyolojîk a civakê û zayendperestî were lêkolînkirin û ji bo çarêseriya pirsgirêkên heyî gav bêne avêtin. Li ser vê bingehê li Bakur Rûşatê Sûriyê lêkolînên me yên berfireh çêbûn û gihan qonaxa îro. Niha ji Şehbayê heta bi Helebê û dêrîkê saziyên me hene. Li her saziyên karên zanistî û civakê têne meşandin. Aliyê Osman ragihand ku pêvajoya destpêkê ya karên jînolojiyê li Efrînê ji aliyê Şehîd Nagihan Akarselve hate meşandin û got pişre li dêrîkê Tebqa, Minbic, Kobanê û Hesekê navendên jînolojiyê hatin avakirin. Di karên jînolojiyê de perwerdekirina civakê sereke ye. Ji bo müfredatên li zanîngehan alîkariyeke xurt tê kirin. Mamosteyên sosyolojî û felsefe bêne perwerdekirin. Şoreş hat kirin û di vê şoreşê de ji bilî dibistan û zanîngehan saziyên wek jînolojiyê jî girîngin roleke bingehîn dilîzin. Eger jin zana û têgihîş dibe rêxistinkerî be civak jî bi heman rengî dibe û li hemberî her jûre astengiyan dikare têkoşînê bike û serkeftinê mîsoger bike. Aliyê Osman herî dawî got li rûşlata navîn li gelek welatan jînolojî weke zanistê tê qebûl kirin. Hevalên me li Tunus, Misir, Lübnan û gelek welatan tevlî konferansan, semîneran û civînan dibin. Zanistiya heyî li cîhanê xizmetê ji sîstemên hegemonîk re dike, lê jînolojî xizmetê ji civaka wekev demokratîk xwebûnê re dike. Ev felsefeya ku rêber Apo a firandiya bandorê li gelek deverên cîhanê dike. Îro di çarçoya felsefeya jin jiyan azadî de li gelek deverên cîhanê jin li hev kom dibin, li îradeya xwe, li nasnameya xwe xwedî derdikevin. Belêgodarên hêja li Danimarka Kopenhagê li ser jin jiyan azadî konferansek girîng tê li darxistin. Niha li wê derê Kawa Fatehî bi me re panelîst e. Heval Kawa dem baş? Dem baş. Qewet bê gelek spas. Heval Kawa dikarî hinek qalan naveroka konferansa jin jiyan azadî her wiha mijarenkî werin nîqaşkirin atmosfera bigiştî yê li salonê dikarî me re ragenî kerem bikin. بله هند زنان جهه سالوگرا شورش جیان آزادی بود روجلات کردستان و ایران ده گلک چالاکی اروپا هات مشاندن ایروجی ل پارلمان کوپنهاگن ل بازار کوپنهاگن ل ولات دانمارک پانلی کی سمیناری کی برای چه او سمینار جی سرناو جیان آزادی پشت 2 سال یعنی ناوی و اوجی لسر ناوی یعنی برای وان برای سمینار کمپین نابسیداره ارج بوجیانی کی آزاد و پلتفرم دموکراتیک ایران برای ودیچه ایرو ل پارلمان کوپنهاگن ولات دانمارک ام یعنی چند کسب تبلیغی پانلی بونه یک جوان خانم راحت ثابته که سر جنجان آزادی و باندور راوی سر ایران جو روجهلات داخله یکی دنجی سهیلا شهریاریه او جی سروی مجهر داخله و الجی سر مافن مروف و روجهلات کردستان و ایران و باندوروی پرسپکتیو دنیای سروی شورش چاوا بویه. بله بله هەڤاڵ کەوا گەلۆ وەک هێژمار چقاس کەس چقاس ژن بەشدار بوونە؟ لە پەنێلێک و ئێرۆ بەرێوە دەچێت 2 ژن بەشدار دەبنیان 2 ژن ئاخێوەرن ئاخافتناوخوا پێشکەش دەکەن وەکی پانەلیست و ئەو کەسی کون تەڤلێ بوونە کەسی و بەشدار بوونە بێژمیانی زێدەتر ژنن و بەێ هەڤاکەوە گەلۆ کۆنفەرانس ئیرۆ داوی دەبە ئیرۆژ تەوایی ڕۆژ نە و ساحەتەی وارێ بەردەوام بکە ئیرۆ ساعت نها یعنی نها دەست پێ دەکە هەیە ساعت یەکێ
بله چه بو ام گلک سپاس دیکن هوا کوا فاتحی پانلیست جور حتی دانمارکا ام گلک سپاس دیکن و سلاوی خو ام پیشکش و دیکن دم باش قوت به سپاس بزرگ برخوادانا جن جیان آزادی آزادیان جنیم اجباکی آزاد بکه هفگردنا جنان امیش من دیا دستلادار تیک ببین برخوادان جن جان آزادی هیوی ده همو جن جیهانه درست ما جن جیانه خوابون بمانشتا هر دم جنجیان آزادی درکت روزنامه خوابون بمابستا دویمی سالوگر سردان جنجیان آزادی بالکشان سردان و تکوشنا جنین کرد کلی ایران پیشکت و جیهان بلاو بو روزنامه گر نگین شگولی اسلامی و تنیره لسر تکوشنا جنان ال روشلات پرسین خوابون برسواند و بالکشان سر چاوکانی و بیروکا تکوشینه روزنامه دستور مانشت دجی جیدا کمخاباتا DPP یا بشیارا ریخستن بوین سرکفتنه و لسر گرینگا ریخستن بوین یاج بو کردان و همو گلن رشلاتا ناوین راوستیایا روزنامه دروپلا جن دجی بسر ناو ایران و فهم بکه به شورش همه ده چواته جیدا نویسا نویسکار ایلم شورش روزنامه دروپلا کرمانشکی دجی به مناسبت سالوگر روزنامه‌گر و روشنبیر کرد موسی آنترجی دا سر تکوشین و سکنا موسی آنتر نویسکار خدم کوکیم بسر ناوه آپ موسی به مرگو لسر سکنا موسی آنتر راستیه بویرن کشتنه یه چالاکین شرمزار کنه نهاتله پرسین کرن ریخسنا آفیو ناونه تیوی جاره کدن بانک ایری رایدارن ایران کرگو و که پیوستی حقوق نام نتوی و ما فهمروان لپرسینه که جیتی بمشینن و کریارن کشتنه در بخوله کجران جزا بکه ریخسنا آفیو دازانن کجده ما شهید کرنا جنا امین و حتی ایرو بسدان کس هاتنه کشتن و دارده کرن و گله کس جی هاتنه وندا کرن ریخسنه و شانن و دمه ین تلویزیون دولته و که میناک نشاندا و گود دنابر 17 و 24 ایلون ده دما دستوردان ده سو 5 کسن بشتاری چالاکین شرمزار کرنه بون جالی هیزن پولیسان و هاتن کشتن لبله هجمارا کشتیان زیدتر بو ده هر چالاکی انگرسهی ده مروف ده هاتن کشتن و گرتن ریخسن آفیو یاناوین تیوی ده سال بگرا دویمی یا شهید کرنا جنا امینی ده جیرا گهاند که دنابرا ایلون و کانونا 2020 ده لی ایران ده کز برنگه که کیفی هاتن دارده کرن و ده شش تباخ 2024 ده رضا رسایی برنگه که و شرط هاته دارده کرن که گله کز وکه رسایی به رنگه که و شرطی هاتیه دارده کرن بناو کرد ریخسنا آفیا نام نتیو بانک رایدارن ایران کرد کل گوری حقا نام نتیو مافی مروان لی پرسینه که برفره و جدی بمشینن و کجران جزا بکن لنافچهریا آرموشی جناب ناوه اسما آکگül بالآوه کمری هاتیتن لطوکیه ین تخصیح که یا نافچهریا آرموشی وانه جناب ناوه اسما آکگül لمالا خواه باوه کمری هاتیتن جنازه آکگül جبو کاروبارن اوتوپسی راکر مرگا سازیت پاتلیان خوشخانیا پروردی و لیکولینه یوانه تکلین ترکیه مصر آژانسان وچیان آنفه درباره تکلین ترکیه و مصر در نرخاندن کوشاند و دبیجه به بهار عربان رد دستلاتدار یا حسن مبارک تکچو و براتیا مسلمان بونه دستلاتدار
Türkiye birayên Müslümanan destek kiriye. Serok Wezîrê wê demeyê Tirkiye Tayyip Erdoğan tevîde wezîr û 305 karsazan serdana Kahîre kir û got ev Mısır ey dayika cîhanê serê xwe rake. Filîstînê serî netewand û netawîne. Lübnanê serî netewand û netawîne. Iraq, Afganistan, Sûriye serî netewand û netawîne. Ji ber ku em ji mirovên wê coğrafyayê bawer dikin wê deme em serwerin. Lê piştî demekekin General Abdulfettah Sisi de darbe kir û birayên Müslüman berteref kirin. Desthilatariya AKP û Erdoğan li dijî desthilatariya Sisi dijberiyek tund nîşandan û gotin ku ew ticarê hewdîtinê bi Abdulfettah Sisi re nakin. Piştî ku Abdulfettah Sisi bû serokkomar di mijdara 2013 de Sefîrê Bilindiyê Tirkiye wekî kesê nayê xwestin ragihand û ji Misrê hat derxistin. Di sala 2014 de Mısır'ı hilbijartin şebu Sisi cardın veke serokkomar hat hilbijartin. Li Mısır'ı jî zextali birayên Müslüman zêde bû gelek revebirin birayên Müslüman ra reviyan Tirkiye'yi. Arabistana Suudi û mirnîşînên Arab yên yekbûyî piştgiriyê Kurdan desthilatariya Sisi û helwesta Tirkiye bi tundî rexnekirin. Wezîrê Karên Derveyê wê deme Ahmet Davutoğlu di mijdara 2013 de çû Behrayê û got armanca me ne destîrêjiya li nava Mısır'e. Li Mısır'e me piştgirî neda tu komê neda tu kesî. Hürmeta me ji tercihên gelê Mısır'e re heye. Berî çendekê jî Erdoğan û AKP serokkomar Sisi li Tirkiye bi xalîçeya sor pêşwazî kir. Vê hewldana Erdoğan û desthilatariya AKP MHP rê li ber gelek pirsan vekir. Hünermend Ali Zülfikar ve peşegar Reflekon veke. Yönesaz Ali Zülfikar ve didehe cotmehede Almanya bajarı Köln'e peşengar Reflekon veke. Reflekon jî tevateya ku balê dikişine ser bandorên şeriyên li civakan û ekolojiyê. Di nava berhemên Ali Zülfikar de tabloyên Rêber Abdullah Öcalan, Grad Thunberg, Çekuvara û Rosa Luxemburg jî hene. Berhemên Ali Zülfikar li Paris, London, Porto Rico hatin peşandan û bala gelek kesan kişandiye serxwe. Peşenga Ali Zülfikar ve didehê cotmehê roja pênşemê Simankleris pêvekirin. Hindekarê siyaset û hukuka gerdûnî ya zanîngeha Hamburgê Profesör Dr. Norman Pech û grafikerê navdar Petro Loskon jî wê di pêşengeyê de axaftinan bikin. Pêşengeha Ali Zülfikar ve heta çardehê mijdarê devam bikin. Weşanxaneya Meyman ji festîvalere amade ji edîtore Weşanxaneya Meyman Hüseyin Artos. Tekildarê amadekariyan de ji festîvalere anefera axiviyê got. Weşanxaneya Meyman bi 5 pirtûkê nû û rêzê romana azadî ve bi ser bikeve ya Rêber Abdullah Öcalan xwe ji bo festîvala Çanda Kurd amade dike. Artos diyarkir ku di standa wan de wê pirtûkên ji hemû zaraveyên Kurdî, Tirkî, Erebî, Farsî û zimanên Awropî cih bigire. Artos da zanîn ku bi hevkariya neweya jin jî du pirtûkên jinê jî hatin amadekirin û pirtûka bi navê li Kurdistanê pirsgirêka keseyetiyê ya ji nirxandinê Rêber Abdullah Öcalan bi zimanê Elmanî hatiye weşandin di festîvalê de cih bigire. Pirtûka Fedaiya Apoyî Kemal Pîr jî wê di festîvalê de yekem car benîşandan. Artos da zanîn ku gelek nivîskar jî wê di standê de amade bin û pirtûkên xwe îmze bikin. Belê godan Cemal Çen serisi ve peşkeşkirin ana xatirê ve demiş.